welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 7 of Cooking Crush. Last episode, Ten and Prem went on their first, I'm gonna call it their first official date. It was in the 24 hours that we'd missed in episode 5 that led to their first kiss. They had a great date. They ate at a restaurant and they were feeding each other and it was really cute, and they had their first kiss afterwards. It was so wholesome. However, a spanner has been thrown in the works with regards to Chef Shang Ma, which I did not expect. So he has come in to give advice to Ten's class because a lot of them are wanting to apply for his spot on Super Monster Chef, and obviously he's the 198 times winner or however many awards. I don't know, I'm never going to get the amount right, but he's won loads of times, so he is the best person to give advice. And he's come in and he's immediately favoritized Prem, of course, because he's met him before. And I was like, oh, that's nice. Like, he really appreciates him being a fan. He likes him enough to like give him special treatment in class. That's cute. He obviously likes him, which I did not expect. Like, he was becoming really involved and territorial at the end there with Ten, but we'll get to that. But he was also not really reacting to the 3 Bs, and they looked shook by that. They're the ones that were putting Prem down and like saying, oh, we're the best, whatever shit they say. And he was having none of it, and they looked so taken aback by that. So I love, even though it's for like romantic reasons probably, I love that they are getting put in their place for a bit and Prem is the one getting special treatment. However, the teacher did kind of call him out on it and say like, you are treating him differently, which I think really does hint towards him having romantic feelings. But I love the drama, to be honest. Dynamite put a rule in place saying that they're not allowed to focus on romantic interests and get distracted during this whole process. I think because he was a little salty because he saw Fire and Jane shopping together, so maybe he thinks they're back together or something, or still together. Did he even know they broke up? I don't know, but he saw them together and like kind of walked away. He told Fire earlier on in the episode that he wouldn't follow him anymore, which is, you know, the thing I've been asking for this whole time. And they coincidentally ran into each other at the shop and he saw him with Jane, and then he walked away as if he was like really hurt by it, because I think he thought that Fire was starting to get feelings for him, which he is. But yeah, seeing them together made him sad. So now he's kind of imposed this rule on everyone saying that they're not allowed to focus on romantic relationships because it will get in the way of their competition. And so Prem feels kind of awkward whenever Ten shows up, and they were filming their like advertising campaign or audition video for the competition, and Chef Shang Ma showed up to help out, and then Ten also was there. He had to hide and he snuck out, and then he came back and there was this kind of mini showdown between him and Shang Ma. Ten was trying to worm his way back in and say like, why can't I be here if he's here? Shang Ma was being all cocky, and no, Prem didn't really know what to do, bless him. I think he should just tell them and reveal the truth, because I don't think he likes Shang Ma in that way. I think he idolizes him from a work aspect, but I don't think he has feelings for him in the slightest. But I think it's Dynamite's authority over that rule that kind of made him hesitant to say anything, because he doesn't want them to judge. But like, Dynamite literally just said that because he saw Fire with someone else and to distract him from following Fire around, I think. So I don't think you'll have much of a problem with Prem actually saying, oh, by the way, like, me and Ten are kind of a thing now, I hope. Because if Fire came around and started seducing Dynamite, he'd drop them like a hot scone. I think he'll understand, but Prem needs to say it so that this whole showdown dynamic thing doesn't get any worse, because like, it must be quite helpful for Prem. They've kissed now and they both seem quite like they're quite new to relationships, so I think he needs to tell them if he wants the relationship to actually go somewhere, because it must be so hard for Ten, like being hidden and shoved out like that, and especially when his love rival, who's been jealous of right and from the off, is there as well. So yeah, I'm excited to see how that scene continues and whether Prem sends him away. To be honest, even if he does send Ten away, I still love that drama. It will hurt, but I just love that kind of stuff. It's full on rom-com shit, but maybe he will reveal it right then and there, and that's why it was cliffhanger. I don't know, but I'm excited to see where it goes. เอาวิชาคนอื่นเขามาสอนอ่ะไม่ให้เขาหึงได้ไงกินเข้าไปมันก็เหมือนกันนั่นแหละมึงไม่ได้ไม่ชอบเมนูเขาหรอกเพราะมึงหึงเขาเว้ยกูไปดูอย่างอื่นก่อนนะ
แป้งว่าเอาการสอนครั้งสุดท้ายอะไปพิสูจน์ดีกว่าว่าจะไป And ต่อ Ten หรือ got พอ so แค่นี้ confident in his บางทีคนเรา flirting. ก็ I absolutely เลย loved เถิดไม่รู้ that ตัวเหมือนกันเนาะ because he was so shy before. แล้วทำไมเขาอยู่ได้ผมอยู่ไม่ได้อะ เดี๋ยวเพื่อนหาว่าเราไม่มีสมาธิอะหมอ อ้าวหมอ สวัสดีครับ มาหาเปรมเหรอ โทษทีวันนี้เปรมไม่ว่างอ่ะ พวกเราต้องถ่ายคลิปกันว่ะ เอ้ยงั้นผมขอดูด้วยดิผมอยากเรียนรู้อะครับดูแบบเงียบๆก็ได้ ไม่ได้หมอเดี๋ยวเพื่อนเราเสียสมาธิ มึงเป็นอะไรกับหมอปะล่ะ ถ้าไม่เป็นไร มันก็ไม่เสียสมาธิไง หรือมึงเป็น ก็ไปกันทั้งหมดเนี่ยแหละครับ He didn't say yes or no. พวกเส้นพาสต้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นเส้นสดจะมีส่วนผสมของน้ำมากกว่าเส้นแห้งนะลักษณะของเขาก็จะนุ่มกินแล้วก็จะรู้สึกลื่นคอเหมาะกับพวกซอสที่มีส่วนผสมของครีมแล้วก็เนย โอ้ยข้อมูลแน่นยิ่งกว่าตำราอีก Jen. หรือถ้าเป็นพาสต้าเส้นแห้งแบบที่เปรมเลือกเนี่ยลักษณะของเส้นเขาเนี่ยจะมีความแข็งแล้วก็เหนียวช่วยทำให้ซอสเนี่ยเกาะตัวได้ดีกว่า วิธีนำเสนอจัดจ้านเห็น Hey, ภาพชัด stop เจน it. ถ้าเป็นพวกเส้นคาเปลินี่หรือว่า Angel Hair นะ Angel That's an hair. awesome I've never heard of that. ซึ่งเขาจะเหมาะกับซอสที่มีรสชาติอ่อนๆนะเพื่อที่เส้นกับซอสจะได้ไม่กลบรสชาติซึ่งกันและกัน ว้าวซ่าเทคนิคขั้นสูง Jen. Oh my god, I feel so bad for Shangwar because he's gonna lose in the love battle as well. But like, even straight from the first time he even met Prem, I nearly called him off. Oh my god. 10. 10 was kind of shitting on his meal. Back then, I really didn't think he had anything to worry about in the romance regard, but he kind of does now. So I get why he's being like this. But he's actually trying to give him advice. So I think he should just let him speak. But you know, you do you, boo. ส่วนระดับความสุกที่ดีเนี่ยเราจะลวกเส้นอยู่ในระดับออเดนเต้นะหรือว่าอยู่ที่ประมาณ 2-3 นาที อุ้ย ข้างซองมีบอกเฉยเลยอะ หมอ เราขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ It's a bit disrespectful, you know? นี่หมอ เราไหว้หมอแล้วล่ะ หมอกลับไปก่อนเถอะนะทำแบบนี้เราไม่มีสมาธิเลยอะ โอเคครับกุ๊กผมขอโทษ ก็อารมณ์มันพาไปอ่ะ งั้น Is it หมอ your กลับไป first ก่อน time นะ being ตอนเนี้ย jealous? เราขอไปทำคลิปออดิชั่นก่อน เดี๋ยวพอเราเสร็จเนี่ยเรารีบโทรหา ได้ครับกุ๊กเดี๋ยวผมจะรอ He has to trust him. Like even if he likes him, which he does, he needs to trust that Prem won't do anything about it. Shredded pork and sticky rice, waiting for your return. แล้วก็สุดท้ายใบโหระพาอืมว่าแต่ทำไมเป็นอยากทำซอสเพสโต้อะ นอกจากอาหารไทย มันเป็นเมนูแรกที่ผมทำเป็น แล้วมันยังเป็นซอสสลัดผัดประโยชน์ จะกินคู่กับขนมปังก็ได้ หรือว่าจะคู่กับพาสต้าก็ได้ หรือจะกินกับเนื้อย่าง Not ก็ the ได้ twinkling with ผม him. ว่า Those ควา are มง่ายที่ reserved หลาก for หลาย someone อะ else. มันน่าจะโอเคหรือเปล่าครับ เอาจริงๆซอสเพสโต้เนี่ยมันดูเหมือนจะทำง่ายนะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะเหมือนกับเฟรมไง มาอะไรง่ายไม่ง่ายกับกูครับเนี่ย Yeah, what? Huh? อิตาเลียนเบซิลเนี่ยจะทำให้เราได้รสชาติแบบอิตาเลียนแท้ๆนะยิ่งถ้าเราอยากจะทำซอสเพสโต้เนี่ยใช้อันนี้กันโหระพาเจนัวนี่เปรมดูสิจะเป็นสีเขียวเข้มใบเรียวยาวรสชาติจะเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นหอม แล้วเขาก็จะมีโหระพาอีกหลายชนิดเลยนะมีใบโหระพาผักกาดหอมแบบนั้นนะสีเขาจะอ่อนกว่านี้ลักษณะเนี่ยจะมีรสชาติหวานเขาจะไปทำพวกบูเกสต้าห่อปลาห่อไก่ย่างพวกนั้น ปกติเนี่ย Yeah, ผ I ม love ใช้ the แต่ little โหระพาไทย animations. เพ It ราะว่า reminds me ที่ a bit ต of ลาดไม่มีขาย Heartstopper in a way. แบบนี้ใช่ไหมแต่ว่านี่เดี๋ยวเราใช้นี้ นี่เปรมรู้ไหมว่าที่ประเทศอิตาลีในสมัยก่อนเขาจะเอาใบโหระพาเนี่ยไปไว้หน้าบ้านกัน เพราะว่าเขาเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความปรารถนาดี ถ
ถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยมีแมวโหระพาวางอยู่เนี่ยแสดงว่าบ้านนั้นเนี่ยพร้อมสำหรับการมีความรักละ นี่ถ้าเกิดพี่เอาโหระพาที่พี่ปลูกไว้อะมาให้เปรมจะวางไว้หน้าบ้านปะ You want a bit of basil to grow out of your love, huh? That is sweet. Their shared ที่ love of ฉันมา cooking. หมายถึง อย่าเชียวนะ คือพี่แค่อยากให้เปรมลองเปิดใจให้พี่ดูอะ Oh my god! เดี๋ยวนะ นี่คือจะจีบหัว Uh-huh. You have to shut this down. คือผม ไม่เป็นไรเปรมไม่ต้องรีบบอกพี่ก็ได้ ลองกลับไปคิดดูก่อนนะ งาน จัดบท I ให้ don't กู think ป the ฏิเส answer ธ will อีก change. Sorry. น่าจะครบแล้วนะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะ I hope he's not one of those people that like is only helping to get his affection, or if he says no and rejects him, that he'll stop helping them. That would be really. ผมอยากคุยด้วย What are you doing? โอ๊ยอะไรเนี่ยหมอ ตอนที่เพื่อนกุ๊กถามเมื่อกี้ว่ากุ๊กเป็นอะไรกับผมอะทำไมกุ๊กตัดจบแบบนั้นอะ ก็เพื่อนอยู่เยอะอะ เพื่อนอยู่ Is หรือ this ใครอ what he ยู่ wished he'd said? ไม่เกี่ยวเลยเราไม่อยากโด What น did เพื่ he อนแซว actually say หมอ นี่ผมงอนอยู่นะ ขอโทษนะเรางอไม่เป็นอะ ขอโทษอย่างเดียวไม่ได้กุ๊กต้องง้อผมด้วย This is defo what he wished he said, right? ขอโทษเราขอโทษนะ ผมอยากรู้ว่ากุ๊กรู้สึกยังไงอะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่ากุ๊กก็เอาแต่หลบหน้าไม่ยอมพูดถึงมันเลย แล้วก็แถมยังไปสนใจคนอื่นอีกอะ No, that's นี่ not ผมไม่ได้ true. รู้สึกดีไปคนเดียวใช่ไหมอะ รู้ยังว่าหมอไม่ได้รู้สึกเป็นคนเดียว กุ๊ก Oh, this has to be what he wants to hear. What did it actually Wait, happen? I'm oh, confused. oh, I'm so oh, bad at oh, picking up on this stuff. เมื่อไหร่จะอัดคลิปเสร็จอะอยากเจอ Did that happen or not? I don't know. I remember in vice versa, they had a whole dream sequence that I didn't know was a dream sequence, and now I'm like second guessing everything. Because they only showed him saying leave, and that was it. So was that real or not? และนี่คือสปาเกตตี้เพสโต้ซอสสุดยอดอร่อยของพวกเรา Wow. You เฮ้ done? ยพี่ว่าได้แล้วแหละ แต่เดี๋ยวพวกเราลองเช็คดูกันก่อนก็ได้นะ โอ้ไม่ต้องเช็คก็ได้ครับ ถ้าพี่ว่าได้ผมก็ว่าได้ หิวแล้ว อยากกินแล้ว อร่อย ข้าน้องขอคารวะสิทธิ์พี่ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร พี่เองก็รู้สึกสนุกเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกับได้ย้อนไปตอนแข่งแรกๆอะแล้วก็อย่างหนึงนะ It must have got old Yeah. after a while. เต็มใจช่วย I love Unky's mannerisms. ครับกุ๊ก ฮัลโหลหมออยู่ไหน เราทำคลิปเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปชิม ผมอยู่ร้านกาแฟ 24 ชั่วโมงครับกุ๊ก โอ้หน้าบันไดนะครับติดปากนะกูได้เลย Aww. โอ๊ยโอ๊ย No! หมดเลยอ่ะ โอ้ยเต็ม That was definitely Chef Shangma throwing his banner in the works. There's still some left in the tub. สอรี่นะหมอ เราซุ่มซ่ามเองอ่ะ หมอเลยอดกินเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับกุ๊ก ผมซัดกาแฟรองท้องไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าว เรายังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ หรือว่าหมอจะรอกินพร้อมเราอ่ะ แต่ว่าผมกินกาแฟไปแก้ว Yeah, เดี he ยว only เอง had นะครับ a drink. โอ้ยหิวอ่ะ หิวอะครับ หิวมากเลยอะหิวจนไส้กิ่วไปหมดแล้วอ่ะ ถ้าไม่เชื่อนะกุ๊กจับท้องผมดูดิ Huh. โอ้ยกู What an ไม่ต้องมาเนียน actor. เลยหมอ กินกาแฟไปแก้วเดียวเลย นี่จานโคซองยังอยู่นี่อยู่เลย That's not a Oi. meal though. That's a Shit, no. snack. หมออ่ะ That would be enough to fill me up. That's for sure. กุ๊กอย่างงอนผมเลยนะถ้าผมงอนนะ เอาอีก นะ ยังไม่พอเอาอีก ผมขอโทษผมงอนนะกุ๊กนะกุ๊กนะ พอแล้วหมอ เราไม่ได้งอนหมอขนาดนั้นหรอก เราแค่อยากให้หมอทำบ้างอ่ะ น่ารักดี งั้น Oh. กุ๊กนั่งรอผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมซื้อ He อะไรให้ said กิ I น wanted you to do that too, didn't he? ผมขอโทษผมงอนนะกุ๊กนะกุ๊กนะ พอแล้วหมอ เราไม่ได้งอน Yeah, okay. So I take it the other scene did happen because that's what Prem did in that scene, and him saying to means that he just did it. So that was real. Oh my god, can they just show a full scene at once? Because whenever BLs do this, I always lose track of what is real and what isn't. So that was real. Jeez. งอนหมอขนาดนั้นหร That's อก cute though that it was No, real. kaya They mo actually were tama. openly Nah. communicating then. งั้นกุ๊กนั่งรอผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมซื้ออะไรให้กิน มาแล้วครับ แพนเค้กเนื้อนุ่มๆฟูๆส่วนผมเป็นเนื้อคู่ที่นุ่มนวล What's Papa happened have- to him? He got hit with the love bug so hard. เรื่องที่หน้าบ้าน โอเคไหมกุ๊ก Oh, that!อะไรเหรอหมอ เปล่าครับ ผมแค่หาปากกาเฉยๆอะ What was that? Your turn, hey? Oh my มุก god. อะไรเนี่ย He's trying to pick up the butter. เอาเท้าเขี่ย They're Ah, both yeah. as stupid as each other. I love it. ผมคิดว่าถูกส่งสัญญาณชวนผมไปอีก สัญ Ah. ญาณอะไรเหรอ จุกไง หึ เอ้าคุณไม่อยากจูบผมเหรอ แต่ว่าผมอยากจูบคุณนะ Okay. งั้นเราไป กันไหมครับ Go where? What? What? This has gone so from 0 to 100. I'm so proud of 10 for being so open with his feelings though. Hello. Is this in the library? You're kidding me. เฮ้ย ข้างบนน่ะ เสียงเบาๆหน่อย Hmm. ตรงนี้ไม่ได้แล้วหมอ เอาไงดีอะ Go เอาไง somewhere ก็ไม่รู้ else. อะครับ แต่ว่ากุ๊กต่อไหมครับ This is definitely his answer then, isn't it? Why do they keep ผมว่าตรง choosing นี้ก็ไม่ปลอ public ดภัยอะกุ๊ก places? แยกย้ายกันเถอะครับ No, do you want to ต่อ continue? ไหม
Oh. What's wrong with these two? Oh my goodness. Please tell me this is at least one of their cars. Another football interrupting them. Go to someone's house or something. เราว่าพอแค่นี้เหอะอย่าพยายามเลย โอเคครับ ไม่ต่อแล้วเนาะ At least you know you both like each other. That's a win. ขอโทษนะครับกุ๊กที่ทำอะไรวู่วามลงไปอะ เราก็ขอโทษหมอเหมือนกันนะ ที่ชวนหมอต่อไม้อยู่ได้อะแย่จัง แต่ว่ากุ๊กไม่ได้เป็นคนผิดนะครับ คนผิดก็คือโดปามีน อิมพิเนฟิน แล้วก็เซโรโทนินครับ มันหมายถึงฮอร์โมนนะครับ โดปามีนก็คือสารแห่งความสุข อิมพิเนฟินก็คืออะดรีนาลีนนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกใจเต้นตื่นเต้น ส่วนเซโรโทนินเนี่ยจะส่งผลต่อการแสดงออก ทำให้เราต้องต่อสู้กับแรงต้านข้างในเป็นจำนวนมากเลยครับ วิชาการแน่นเลยนะหมอ พูดง่ายๆเลยนะครับ He's มัน in คือการ love. ข้างรัก Yeah. ผมอยากเจอกุ๊กอยากเจอหน้ากุ๊ก The thing อยาก is อยู่กับ what he was doing there was exactly the same as what Chef Shangma was trying to do. He was giving him like loads of info in his fields, cooking, and trying to impress him, and then he was just doing it with science, trying to impress him too. Like if only Shangma was there to snore through what he was saying and get his own back. To be honest. อยากอยู่กับกุ๊กทุกวินาทีเลยอะ เราก็รู้สึกเหมือนกัน เหมือนกันแปลว่ากุ๊กรู้สึกเหมือนผม Yeah. งั้น Oh, they're so open with ผม each ก็ other. จี I บ love กุ๊กได้แล้วว่า that. ดิ หมอ ถ้าจูบกันขนาดเนี้ยน้องจีบแล้วมั้ง Yeah, honestly. ไปต่อกันไหมครับ They need to go. Okay, I thought the elevator was going to be their next stop. They need to go either to like a bathroom stall if they really want to do it in public that bad, or one of their houses. Like, come on. Don't tell me Dynamite's lurking around the corner somewhere. ซื้อน้ำให้เพิ่มแล้ว Oh, but he wants him to be. He's expecting him to be there. Interesting. Wow. Times have changed. เอาน้ำอะไรอ่ะ น้ำเปล่าก็ได้ Him and Jane have become really good friends though. Like, she is with him all the time. มีอะไรหรือเปล่า เปล่าไม่ได้เป็นอะไร Something isn't bothering him. That's the ถ้าคิดถึง issue. เขาเนี่ยก็โทรหาเขาสิไม่ใช่ Yeah. มาแอบดูแอบมองอะไรแบบเนี้ย พูดอะไรเนี่ย ไม่ได้คิดถึงซะหน่อย ยอมรับมาตรงๆเถอะเราเองเนี่ยก็มีเรื่องจะบอกไปตรงๆเหมือนกันนะ Okay, what's that? เรื่องอะไรอ่ะ คือเราคิดว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้มานั่งกินชาบูกับไปอะ Why? เพราะว่าแฟนเราเขาไม่ค่อยชอบ เจนมีแฟนแล้วเหรอ She's with someone else already. ใครอ่ะ มึงไปขอเบอร์ให้กูหน่อยดิ เธอพอดีจะถามเรื่องกล้องอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ปะ No, it's not him. Oh, it's her. It's a girl? Wait, what? Huh? ชื่อเบลอะ Wait, what? Yeah. Huh? Short circuiting right now. But you went on dates with him while you were with her? เรารู้จัก Question กับเบล mark? ก่อนรู้จักกับไฟอีกเป็นเพื่อนในคณะ Were you dating her before you started dating him? แล้วเจนก็มาคุยกับเรานะ เขาไม่ว่าเหรอ คือเบลอะรู้เรื่องไฟมาตลอดเลยอะ แล้วเบลเขาโอเคเหรอที่เจนมาคุยกับเราอ่ะ ตอนแรกเนี่ยเรากับเบลเป็นเพื่อนกันเฉยๆ
ตอนที่ไฟมาจีบเราเนี่ย เราก็เปิดโอกาสที่จะคุยกับไฟรู้ไหมแต่มีช่วงหนึ่งที่เราเลิกคุยกันไปอ่ะจำได้ปะเราก็เลยเปิดใจให้เบลดู คือ Look, John playing a Jane womanกับเบลเนี่ย into other เป็นเพื่อน women กัน yet again. Love that for her. แล้วเราก็ไปคุยกับเจน ถูกปะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราเลิกคุยกันไป Literally me trying to piece all Pero this vamos a together jugar right bien. now. แล้วไปเป็นแฟนกันตอนไหนอะ Are you back together? คือเอาจริงๆเนี่ยก็เพิ่งคบกันได้ไม่นานหรอก Oh. Wait, เรา what? I didn't even think they were back together. I thought they were just hanging out as friends now. Last we saw was her call it off and then they just were hanging around together, so I thought they were friends. You mean to tell me they've been dating and Dynamite was salty for a reason? What? ที่เราจะบอกช้าไปหน่อยอะ Yeah, you kind of been two-timing if that's the ไฟ case. ก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับเราขนาดนั้นหรอกไฟแค่ยังไม่กล้ายอมรับตัวเองแล้วก็เป็นห่วงแม่ด้วยใช่ปะล่ะ She will be a problem. ใช่เหรอ เราดูเป็นแบบนั้นเหรอ ไฟเราว่าไฟเนี่ยอย่าปฏิเสธความรู้สึกตัวเองเลยนะ แค่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยุ่งยากมากพอแล้วอย่า Don't ทำให้ make ความ it รู้สึกมันยุ่ง worse. ยากตามไปด้วยเลย ลองคุยกับตัวเองดู เข้าใจตัวเองดู ลองมีความสุขกับตัวเองดูบ้าง ของแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับไฟเลยนะ ไม่มีใครบังคับไฟได้หรอก ถ้าไฟไม่กล้าเนี่ย ไฟก็อยู่อย่างนี้ยแหละ จ่อยใช่ See, ไหม that's the thing. Like, when someone is so persistent like this, the person ends up missing them. That's the common trope. And I don't know how I feel about this trope. It's not my favorite. I don't hate it though, because it's not the worst. Like, it could get so much worse than that. I try not to think of these shows as real life anyway, because if I did that, I'd have such unrealistic expectations of what I wanted from a romantic relationship, because some of these relationships are just perfect. And as Dynamite has stayed away from Fire the last couple of episodes, he's backed off because he thinks that Fire and Jane are going good, so he has stayed away. I don't actually think it's that bad. I'm coming around. If he was trying to break them up all the time, that would be like over the line. It started off obviously not great, like with the whole stalking thing. I won't say I'd ever advocate for that. He didn't try to assault him or anything, so we're good there. Even if Fire and Jane did start dating again, which it seems like they did, which I was totally unaware of, Fire, sorry, was clearly interested in Dynamite while dating her as well. Like, he's been looking around for Dynamite the past couple of episodes. They both like other people, and that's okay. I don't think he's quite ready to admit that though, when he was trying to get him to stay away for so long, and also his mum is very alpha. ผมมีเรื่องอยากจะคุยเรื่องหลานชายอาม่าสักหน่อย แล้วเปรมมันไป Oh ทำเรื่ my องอะไร god, อะ what are you doing here? ผมคิดว่า หลานชายอาม่ากับลูกชายผมแอบคบกันอยู่ Oh yeah, I forgot about that. Did you see that? Stop. จริงเหรอคะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ So จริงๆแล้ว what? อะเขาจะคบกันมันก็ไม่ผิดหรอก Okay. แต่ผมมันมีปัญหาเรื่องการเรียนของลูกชายผมมากกว่า Oh. จากเทอมที่แล้วได้เกรด A แทบทุกวิชา แต่พอมาเทอมนี้ เกรดตกลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะเหลือสัก3 กว่าๆแล้วมั้งก็เพราะมัวแต่ยุ่งกับหลานของอาม่าเนี่ยแหละ สมาธิในการเรียนมันก็เลยหายไป หัวอกของคนเป็นพ่อนะอาม่าผมไม่อยากลงรายละเอียดหรอกว่า ผมรู้สึกยังไง และจะให้อาม่าเนี่ยทำอะไร Okay, good, because you don't assert dominance over her. ดิฉันเข้าใจนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วย Okay, but why is she the one that's expected to do something about it? If you want to do something about it, do it yourself, which you shouldn't because it's none of your business. But why is he coming to her like, I don't expect to tell you what to do about it, as if she's the one that has to step in? Go away. Just because you know your son won't listen to you. He's not homophobic, so I guess he gets points for that. It's still just too
involved. Son's getting a lower grades now, low threes. I can't say I know anything about the Thai grading system, but I can't imagine it's that bad. And before, like they said, he was spending 18 hours a day studying, and the other 6 hours he was sleeping. He was barely eating. He was studying an unfathomable amount to maintain that grade. That was so unhealthy. Now he's finally found happiness. You do not have a right to step in and ruin that. When your relationship with him is bad enough as it is, you don't even speak to each other. You found love. You failed a bit as a doctor by not noticing your wife's symptoms, apparently. So perhaps he has the same mindset as Ten. Like Ten was only doing this because he wants to become a better doctor than his father because he missed the symptoms of his mum, which led to her death and whatever. So maybe he thinks the same thing, like he wants his son to become a better doctor than he is. But if he continues at the pace he was going at, he's never going to be happy in any regard. Like he had a bad relationship with his father. He was studying all the time, then sleeping, studying, sleeping, with barely any free time. Now he's finally got some happiness in his life. He should be able to have all of that. And also he has the mindset of that Prem is doing this for money, which again, that is not true. He should trust in his son's instincts and realise that he's not stupid. If he had a 4.0 GPA, is that what it is? I know that's American, but like, is that in Thai as well? I don't know. But if he had a high grade before, you'd think he'd be smart enough to notice if he was being bamboozled by a gold digger, which he certainly is not. So like, just step out, man, and don't try and get the grandma involved and cause her to put a stop with it, because I stan her and I don't want her character to be ruined either. เปรมอะมันไปสร้างเรื่องเดือดร้อนให้ขอโทษด้วยค่ะ Oh no, ผมมีแค่นี้แหละ Prem's ครับ come. ยังไงก็ฝากอาม่าด้วยแล้วกัน ผมลาแล้ว Who's to say you have her cooperation? เปรมมามีเรื่องจะคุยด้วยมานั่งนี่ Oh, don't tell him off. นั่งนี่ Please, please. มาฟังเปรมก่อนเปรมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง ก็ไอ้แป้งมันร้องไห้อ่ะเปรมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ แล้วไอ้แป้งมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เปรมเนี่ยไปคบกับลูกชายเขา ฮะ แล้วตกลงเนี่ยแอบคบกันจริงหรือเปล่าใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะมาเขาพูดอะไรกับมาบ้าง เขาก็บอกว่าเปรมอะไปคบกับลูกชายเขาทำให้ลูกชายเขาเนี่ยการเรียนเสียเกรดตกตั้งแต่มาเรียนทำอาหารกับเปรม เท่านี้เองเหรอ ก็แค่เนี้ยเดี๋ยวก่อนแล้วตกลงเนี่ยคบกับลูกชายเขาใช่ไหม What does he mean that's it? It's not like there's much more than that to go off, is ก็แส there? ดงว่าตอนเนี้ยเปรมชอบเขาใช่ปะชอบไหมมาถามเฮ้ยถ้าชอบก็ลุยเลยสิว่าจะไปกลัวอะไร Yes! Oh my god. ก็แอบคบกันไป We ใช่ไหม stand เขาก็ her. จับได้ แล้วก็ไปบอกไอ้หมอนั่นว่า ถ้าจะคบกันเนี่ยนะก็อย่าทำให้การเรียนมันมีปัญหาคบกันชอบกันเนี่ยมันก็ต้องพากันเจริญขึ้น ไม่ใช่พากันลงเหวเข้าใจไหมไม่งั้นว่าไม่โอเค นี่มาโอเคจริง อ้าวแล้วทำไมมาจะต้องไม่โอเคด้วยล่ะวะ ก็ก่อนหน้านี้มาชอบทำเป็นแบบไม่โอเค ชอบทำเหมือนแบบจะพูดอะไรด้วยอ่ะ มาด้วยเหรอวันเนี้ย หมอเขามาวิ่งเป็นประจำทุกเช้าอยู่แล้วอะมา ยังยุ่งกันอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยคุยกัน โอ้ยก็แค่หาจังหวะพูดเรื่องนี้คุยเรื่องนี้เท่านั้นเองแค่นั้น Yay! She's right though. โอเคเนาะ Because in a way he's helping Prem study, because by cooking with him, Prem is gaining more experience, and but in that regard he is losing time studying on his own, so they should find a balance there. But doing it all is hard, and I'm sure a 3... Okay, I'm gonna have to look it up. Oh my god, is he ridiculous? Like, I don't know if this is accurate, because this is just based on what Google is saying, but if he's getting in the low 70s, he's still getting an A. Calm down, sir. Calm down. Also, why the hell is a B classed as satisfactory? Huh?
And B is so good. What's the difference between an A if you're getting 100 points or 70 points? It's still the same thing, right? แต่ว่าไฟเนี่ยอย่าปฏิเสธความรู้สึกตัวเองเลยนะ แค่ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยุ่งยากมากพอแล้วยังทำให้ความรู้สึกมันยุ่งยากตามไปด้วยเลย ลองคุยกับตัวเองดู เข้าใจตัวเองดู ของแบบนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับไฟเลยนะ ไม่มีใครบังคับไฟได้หรอก ถ้าไฟไม่กล้าเนี่ย ไฟก็อยู่อย่างนี้แหละ กูยอมรับตัวเองไม่ได้เหรอวะเนี่ย กูชอบมันจริงๆเหรอ You do. He wormed his way into there. Wormed his way into your little heart. วะโอ้ทำอะไรอยู่วะเนี่ย You're calling him? เมธา Oh, he's calling Meta. Huh. เทนไม่รับ เมธาไม่ติด Dynamite Hmm. ไม่โทรหามึงหรอก Oh, why not? He's the one you're concerned about. ไอ้เชี่ย He's the one that'll answer you, of course. มีอะไร จะคุยอะไร กูอ่ะ กูอยากคุยกับมึงอ่ะ กุนตีนแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มึงเมาปะเนี่ย เมา 100%. อะไร มึงบ้าปะเนี่ย ไม่เมา มึงดูนะเว้ย มึงดู คนเมาที่ไหนมันจะยืนตรงได้ขนาดนี้วะ ที่สำคัญนะเว้ย กูเต้นได้ด้วย Yeah, but you wouldn't. ป่าบ นี่มันเหล้าดิ You would มึงลอง not กิ act น this ดีๆ way เหรอ on a normal day. Is the issue here? เงียบๆดิไม่ให้คนรู้เลยหรือไงวะ ฮะ Is he in the ไม่ library? I've มี just อะ realised มึงจะ he's ทำไมให้ฟี่ in the มีไหม library. มารยาทอ่ะ Why are they all doing stuff at the ว่าคน library? อื่นไม่มีมารยาทเงาเหล้าเข้ามากินในเนี้ยมีมารยาทมากมั้ง กูเตือนมึงแล้วนะไอ้งามไส้ ไม่ได้งามแค่ไส้งามถึงหัวใจเลยเว้ย จริงเหรอ Huh? ยังไง เงียบปากเลยเดี๋ยวมึง Kinda. มึงไม่ควรทำแบบนี้นะ Oh. มึง กูขอโทษจริงมึง กูคิดน้อยไปหน่อยอ่ะ ขอโทษครับ ว่าแต่มึงเหอะ เป็นไรอ่ะ Tell him you're not with Jane anymore. เออ Suddenly got so กูก็ dramatic. ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเว้ย กูงงกูสับสนไปหมด มึงเข้าใจกูปะกูไม่รู้ว่าทำไมกูต้องรู้สึกแบบนี้ทำไมกูถึงเป็นแบบนี้ แล้วทำไมแล้วกูต้องนั่งอยู่คนเดียว แล้วกูต้องนั่งคิดอยู่กับตัวเอง มึงความรู้สึกกูตอนนี้มันคืออะไร กูจะโทรหาใครไม่ก็ได้มึงเข้าใจกูปะมึงเข้าใจกูใช่ไหมว่ามันแย่ขนาดไหน They're Mấy not khó chạy. terrible. ไม่เคยมีใครเข้าใจกูเลยอะเราอยู่ไหนวะ เดี๋ยว Booze เดี๋ยว doesn't. ก่อนเดี๋ยวก่อน Booze is not the เฮ้ answer. ย กูยังไม่รู้เลย ว่าที่มึงพูดอ่ะ You มัน have ถึง to เรื่องอะไร explain it. มึงอะเดินหนีกูที่ซูเปอร์ทำไม Oh, has that been plaguing you, has it? ก็มึงไม่ได้อยากเจอกูอยู่แล้วนี่ มึงฟังกูไว้นะเว้ย ฟังแล้วมึงก็จำไว้ ไม่ว่ากูจะพูดไม่อยากเจอมึงแค่ไหน มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเดิน พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ กูไม่คุยกับมึงแล้ว That is not correct. ไอ้ไฟ ไฟ พี่ เอ้า คิดเฉย I don't like that statement, to be honest. Like, even if I tell you to stay away, that doesn't give you the right to walk away.
No, actually, that's how it should be. Don't live your life by that lesson. But had he left him alone in the first place when he originally asked him to, his feelings probably wouldn't have grown like this. So a lot would have been changed there. That's why this dynamic is so strange. I know I'm banging on about it every episode. They'll probably end up together and it'll be like they're the love of each other's lives and whatever. But if he had not persisted, this probably never would have happened. And to think that lives could be so differently if someone didn't put in this much effort is crazy, even if it is toxic. ปวดหลังชิบหายหลังกูจะเสียป่ะวะเนี่ย Oh, you're young. You'll get over it. มึงแม่งกลับไปคบกับเจนกูก็อุตส่าห์ตัดใจจากมึงแล้วไงแล้วนี่อยู่ดีๆเป็นหาอะไรเนี่ยมึงแม่งไม่น่าชื่อไฟเลยน่าชื่อไอ้ไฟเอ้ย You're the dynamite that started the fire, though. ทำไมชอบทำให้กูเป็นห่วงวะ Oh, you clearly do care. His feelings are real. Oh, hey. เฮ้ย Huh? มึงจะทำอะไรอ่ะ กูจะฉี่ไง มึงจะฉี่ตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้กูปวดแล้ว ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้มึงอั้นไว้ก่อน เดี๋ยวปล่อยกูแป๊บเดียว ไม่ตรง No นี้ไม่ได้มานี่ You're in a public place. เฮ้ยขอแป๊บเดียวกูไม่ไหวจริงๆกูไม่ไหว จะ จ ถึ ริ ง ง แล้วอีกนิด เดี๋ยว เดียว ปล่อย อั้นไว้ก่อนอั้นไว้กำไม่ได้ ปล่อย Use your hand to block it. ขอบใจ ไม่ใช่ตรงนี้เสร็จยังรีบหน่อย มึงรีบมากมึงก็มาช่วยกูฉี่ดิ No, don't do that. โอ้ยจบนะแยกย้าย You can't leave him alone like เฮ้ย this. ไม่ได้มึงจะอ้วกไม่ได้มึงกลืนเข้าไปมึงจะอ้วก Don't ไม่ do ได้ that. No. เป็นไงดีขึ้นยัง I read this thing on Facebook. Sorry if this traumatizes people. But I read this thing on Facebook about someone who tried to hold in their puke until they got to the bathroom and they ended up dying of asphyxiation from holding in their vomit. If it's gotta go, it's gotta go. ดีขึ้นแล้ววะกูเคยแย่ที่ไหน มึงจะมานอนตรงนี้ไม่ได้ กูกำลังสบายเลย Why is your shirt off all of a sudden? โอ้ Oh, ย he เดิน put ดี puked on it, didn't he? Why don't you just take him home rather than dragging him back up to this place? I don't even really know where they are. I thought it was a library, but it looks like a very นอน posh พักไปให้ library. หายก่อนแล้วค่อยกลับกูไปแล้วนะเชี่ยอะไรเนี่ยมึงปล่อย This is your dream. กูอยากมีมึงอยู่ข้างๆเลยได้ไหม Oh. The only way he could be honest was by getting drunk. Now you know how he feels, เหมื though. อนกันพี่ I don't know why, but that really reminded me of like a baby. A baby in skin to skin contact. Maybe it's because I know how young the actor is. ฮัลโหลกุ๊กอยู่ไหนแล้วอะจะถึงแล้วเหรอ ผมหิวแล้วเนี่ยคิดถึงกุ๊กด้วย มีของมาให้กินเยอะเลยอ่ะ หายหิวแน่ Making up for earlier. Oh. Go away. พ่อทำอะไร Piss off. No, he's gonna hear whatever เมื่อ this วัน is. ก่อน พ่อเห็นแกกับ He did see them. เพื่อนของแกอยู่ที่หน้าบ้าน So what? นี่แกยังไม่เลิกยุ่งกับเขาอีกหรือไงฮะ Yeah, and he's not นี่มันเรื่องของผม extorting him. พ่ออย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของผมได้ปะ เรื่องส่วนตัวเหรอ
แกมัวแต่ไปทำอาหารบ้าๆบอๆอะไรของแกเนี่ย Stupid. ผมก็ไม่ได้เอาเวลาเรียนไปทำอาหารซะหน่อย Cooking is something that everyone is going to need to do at some point in ไหน their แกบอ lives. ก I ว่า wouldn't แก call อยาก it จะเรียนหมอ stupid. เพราะว่าอยากจะรักษาแม่ แล้วไหนอะแพชชั่นวันนั้นมันหายไปไหนหมด I guess his love has overtaken his need for revenge. ไม่ ถ้ายังแยกแยะอะไรไม่ได้แล้วก็ แกก็ไม่มีทางที่จะรักษาใครได้หรอก พ่อก็รักษาแม่ไว้ไม่ได้เหมือนกัน Yeah, maybe if your love was a bit stronger, you could have saved her. It doesn't surprise me that he's him at all. He strikes me as เลิ the ก kind of ทำตัว person ไร้ that สา would ระได้แล้ have. วเทน I feel like that's going to affect Prem though. He's not going to want to interfere in all of this. Because his dad is quite scary. He's very authoritarian. Still give him the food. Don't leave. No. กุ๊กครับกุ๊ก I love that Tem went after him. He didn't listen to any of that. It's not going to stop him. ผมรู้ว่ากุ๊กได้ยิน ผมอยากมาอธิบายให้กุ๊กเข้าใจ ไม่ต้องหรอกหมอ เราได้ยินเราเข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว แล้วเราก็สอนหมอจบแล้วด้วย หมออย่ามายุ่งกับเราอีกเลยนะ It doesn't mean your relationship can take a back seat. เราไม่อยากให้ชีวิตหมอแย่ลงก็เพราะเรา It won't. His life is at its peak now because of you. หมอรู้ปะตั้งแต่เรามีหมอมาในชีวิตอะเราโคตรมีความสุขอะแต่พอเรารู้ว่าความสุขของเรา He never said ไม่ได้ that. เลย He was on bad terms with his dad before that. เราไม่อยากรู้สึกแบบนี้ งั้นเราลองหากันก่อนดูดีไหมอะ No, don't say that. Don't do that. ผมจะไปพิสูจน์ให้เห็นว่า เรื่องระหว่างผมกับกุ๊กอะมันไม่ใช่เรื่อง Why ไร้ are ประ they โยชน์ breaking up before they even began? แล้วผมก็จะไม่ทำให้กุ๊กร้องไห้อีก I know that is the worst thing. แต่กุ๊กรอผมนะ What are you to do what though? What are you gonna achieve in time apart? Get your grades back up? Like, it's not worth it. Oh, I love that shot. Them being together is in the light, but everything around them is darkness. Did he leave him on his own? No, but are they actually gonna break up? They're gonna break up already? Come on. Why the breakup is happening though? What does Tem mean wait for him? Wait for him to do what? Like, we're not gonna have to wait until they graduate, are they? Did Dynamite really leave him here? กูอยู่นี่ได้ไงเนี่ย You don't remember? You were that drunk? ทำไมกูโป๊ะ Not naked. Huh? No, the thrust being in the flashback. ฝันไปเฮ้ยกูฝันไป กูไม่เจ็บ That I'm certain was not a dream. อะไรของมึงเนี่ย No, บ้าต่อเลยเหรอ he's still here. มึงอยู่นี่จริงเหรอเนี่ย งั้นเมื่อวานมึงกับกูก็ เสื้อเหม็นเปรี้ยวมึงอ่ะ You're still wearing your trousers. ไฟ กูชื่อไฟ
ซักให้แล้วด้วยไอ้ไฟล์ แล้วมึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ก็เมื่อคืนน่ะมึงโทรมาตามกูแล้วมึงก็โวยวายโวยวายพูดอะไรก็ไม่รู้เมาชิบหายกูต้องแบกมึงมานอนเนี่ย Where is Yeah, this? Is ไม่ my มึงมา question. นอนใช่ปะอีกแป๊บหนึ่งมึงก็ปวดฉี่แป๊บหนึ่งมึงก็หิวน้ำกูแบกไปแบกมาปวดหลังชิบหาย Oh, diddums. มันก็ดีแค่นั้นใช่ปะล่ะ จริงๆมันก็มีอะไรมากกว่านั้นนะกูจะกลับมึงก็ไม่ให้กูกลับ มึงดึงกูเข้าไปกอดแล้วมึงก็เอาหน้ามาสูบกู แล้วมึงก็หอม You did กู do that. แล้วมึงก็บอกว่ามึง พอ กูไม่เชื่อมึงหรอก ไม่ต้องมาโกหกกู นี่มึงหาว่ากูโกหกเหรอ ก็ดิ คนอย่างกูไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นหรอก ยิ่งกับมึงด้วย You were inebriated. Your true feelings เออ came กู out. โกหก มึงสบายใจได้แล้วนะ กูไม่มีอะไรจะพูดกับมึงแล้ว Oh. I kind of like that he's gone that route though. It's like he's not going to try and force him into it anymore. If he wants to deny it, then he can. He's kind of given up. กูฟังผมก่อนผมอยากให้ And มัน I'd เป็นแบบ rather นี้ him give เรา up ก็ than ไม่อ keep ยากหมอ pressurizing. แต่เราก็ไม่อยากให้ชีวิตหมอแย่ลงก็เพราะเราอะตั้งแต่เรามีหมอมาในชีวิตอะเราโคตรมีความสุขอะมึงอยู่มหาลัยยังวะ กูมีเรื่องอยากคุยด้วยวะ อยู่สักพักหนึ่งแล้วอะแต่ตอนนี้กูรู้สึกไม่ค่อยสบายอะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ หรอวะ เป็นไรมากไหม ไม่รู้อะรู้สึกงงๆอะ Is it heartbreak or are you actually ill? โอเค งั้นมึงพักไปก่อนก็แล้วกัน ขอโทษนะมึง บาย See, like, them being broken up is actually getting in the way of their process more than them being in a relationship. This affects them more. This distracts them more. Because of the overwhelming emotion of depression. ชามะนาวครับ Ah, he studied here. หมออยู่นี่ได้ไง He is trying to get his grades up then. Limit ทำตัวไร้สาระได้แล้วเทน The contrast. The contrast. He got slapped on his cheek and now he's rubbing it. Oh. ปุ๊บเราทำให้หมอตื่นเหรอ ไม่เป็นไรครับ ขอโทษนะหมอ กูอย่าเพิ่งไฟ อยู่กับผมก่อนนะครับ หมอมีเรื่องอะไรจะคุยกับเราเหรอ He just wants to be with you. That's what both of you want. เราคงจะได้ห่างกันจริงๆแล้วอะกู No. ปิดเทอมนี้ พ่อผมส่งผมไปฝึกงานที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด Huh? สักพักใหญ่เลยอะ Oh, what? ผมเจอกุ๊กตอนนี้ก็ดีแล้วอะครับกำลังจะมีเรื่องขออยู่พอดีเลย กุ๊กทำข้าวกล่องให้ผมหน่อยได้ไหม วันที่ผมเดินทางอะผมอยากได้ข้าวกล่องของกุ๊กเดินทางไปกับผมด้วย You can eat the meal and think ถึ of งแม้ว่าผมอยาก it. จะให้ตัวกุ๊กไปกับผมแทนข้าวกล่องนี้ก็ตาม Oh, stop. ได้สิ That's a cute lunchbox. ถึงว่าเราไม่ได้อยู่ข้างๆหมอ แต่เรารู้ ว่าเราอยู่ในใจหมอนะ ขอบคุณ True นะครับ that. กุ๊ก แต่เราคิดค่าจ้างนะ No. ได้สิกุ๊กคิดมาเลยว่าเท่าไห Please ร่ tell me you're joking.
เราไม่ได้อยากได้เป็นเงินหรอก Okay, good. Because that's his father's biggest problem. Please don't. Oh, stop. เราอยากได้ที่ชาร์จพลังมากกว่า That is BL's favourite trope at the moment. The recharging with energy line. They give really good hugs. I think it's because of the size different, but it looks so cozy, doesn't it? They look so sad. Oh.เก็บเอาไว้ใช้เป็นพลังงานสำรองแต่เราไม่เจอกันนะกุ๊ก Bye. นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วอ่ะ ทานสิครับกุ๊ก ยังไงผมก็รอกุ๊กอยู่ดีอ่ะ นี่ครับ กล่องข้าวสำหรับวันเดินทาง What's he made? I hope it's not pesto. หมออย่าเพิ่งแกะนะ หมอไปแกะบนรถเถอะ Oh, is it the sweet Can't pork remember thing that, from huh? the title? ไม่ได้ เราบอกความในใจเอาไว้อะ Cute! ก็ได้ครับ I want to read it Yeah. now. Another hug! Oh my god, I'm being fed in all this pain. และไม่ใช่คนพิเศษที่ออกเดินทางตามหาฝันไม่รู้ต้องเจออะไร Oh, don't cry, don't cry. He said he doesn't want to make you cry again. มีแสงสว่างเติมน้ำตาในใจของฉัน ปุ๊บ ไปเถอะหมอ เราไม่เป็นไร You're not. I'm not either. เราอยากให้หมอเก็บภาพดีๆของเราเอาไว้อะ He wants to see every image of you. รอผมด้วยนะครับกุ๊ก He's giving him his glasses. Oh. กุ๊กใส่นี้ไว้นะ แล้วก็ห้ามถอดเลยด้วย He's got the food and he's got the ใส่ไว้ glasses. ทำไมอะ กุ๊กจะได้ไม่ต้องไปมองใครไง ถึงมองใครก็มองไม่ชัด โถ เราไม่ทำอย่างนั้นหรอก หมอนั่นแหละ เอาไว้ใส่ จะได้เห็นเราชัด งั้นในระหว่างนี้กุ๊กห้ามมองใครเลยนะ That's a แล้วก็ bit อย่าไปให้ much. ใครจีบด้วย Oh, ๆ ไม่ well. เราไปจีบเอง ฮะ Oof. รอเล่น ใครจะไป Don't ทำ say อย่างนั้ that น with ก็หมอ Shangma ผ่า hanging ตัดหัวใจเรา around. ไปแล้วนี่ Oh. เราสัญญานะ ว่าเราจะรอหมอ ครับกุ๊ก Let's hear the note. Let's hear the note. I want to hear it. Oh, it's quite long. หวัดดีหมอ เรารู้แล้วนะว่าคำพูดของพ่อเขามีความจริงอยู่เหมือนกัน ความรักที่ดี มันไม่ควรพากันตกต่ำเพราะฉะนั้น เราเองก็จะทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเราให้ได้ You don't have to prove anything, but sure. Wait, that was that whole note? I said it looked really long. It was like one line. เราจำได้ว่าตอนเด็ก Oh, okay. ๆอาม่าเคยพาเรากับน้องสาวขึ้นรถไฟไปเที่ยวหัวหิน เขาทำข้าวเหนียวหมูฝอยให้ The เพราะว่ามัน poor. กินง่าย แ
ซึ่งเราว่ามันเป็นรสชาติที่เราคิดถึงอาม่าทุกครั้งที่เดินทาง เราก็เลยอยากให้หมอคิดถึงเราทุกครั้งเหมือนกัน แล้วหลังจากนี้ถึงเราจะห่างกัน เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความตั้งใจของเราเอง ตอนนี้ผมเป็นลูกศิษย์กุ๊กแล้วนะ รักผมคืนไม่ได้เลยครับ อาหารของกุ๊กเนี่ยไม่ได้ทำให้แค่อิ่มท้อง แต่ทำให้อุ่นไปถึง That's ใจ so เลย many อะ cute ผมมี moments. ความสุขมากเลยนะครับที่ได้กินอาหารของกุ๊ It ก almost feels like an ending scene, but thank God it's not the end. หมอเนี่ยเป็นคนตั้งใจเราคิดว่าเนี่ยหมอต้องเป็นหมอที่ดีแน่ๆ I trust that they can do both. เมทาเพื่อนรักไปสุพรรณกูหน่อยดี แล้วเจนอะไม่มาด้วยเหรอ เจนบอกเลิกอ่ะไม่มีทางกลับ Is มา he แล้ว following him now? Oh my God, ฝาก stop. บอกเขาด้วยว่าบอกให้เขาตั้งใจทำงาน เจ็บตรงไหนแล้วกุ๊ก เจ็บตรงนี้อุตส่าห์กั้นใจไม่มาหาแม่เจออุตส่าห์คิดถึงอ่ะ But you traveled to the same city, huh? หมอเอาถุงมือเรามาเหรอ ผมอยากลองเอามือเข้ามาใส่ด้วยอ่ะ ดูดีว่ามันจะขาดไหม Okay. I thought they were going to have a whole last separation, but it looks like next episode they're already going to be like back together because Prem is going to be going to the hospital or going to the same city and then going to the hospital. But they're all going to be traveling next episode. That's so funny. They made this whole dramatic thing about them being separated, and it is still sad. But like next episode, Prem's friend group is going to be following 10 there, and then it looks like Meta and Fire are going to be following Dynamite there. So Fire and Dynamite's roles have kind of reversed, and I do kind of love that. I know, it's bad. It's a bad trope, but I do kind of like that when the roles are reversed in that way. I'm such a big fan of when one person does all the chasing and then they give up, and then the other person is the one that has to do it back. Like, you know, it's cute, okay, it's cute. I still much prefer Ten and Prem's dynamic, of course, but like when it comes to rom-com films and stuff like that, I love it so much when the one that's been putting in all the effort and getting rejected gives up, and then the other person is the one to try and get their attention back. It's just cinema to me. But Ten and Prem, they kind of became almost official this episode, and then it just got reverted back immediately because of Ted's dad. He really is sticking his oar in everywhere, like going to have a chat with the grandma. Hello, how intrusive do you want to get, sir? Thankfully she didn't listen to him, and she gave Prem her consent and said just date on the down low without him finding out, which, you know, they shouldn't really have to do that, but at least she was supportive of her grandson and is rooting for them, saying that she doesn't disapprove of Ten as well. She likes it. That was nice. But Ten's dad is just very strict, and thankfully Ten doesn't really listen to him or take notice of what he says because he hates him. But I think because Prem doesn't want to ruin Ten's life, and they're so different, like they come from different worlds really, he doesn't want to change it because Ten comes from such a like high class world, whereas Prem is much lower class. He's poor and everything, so he doesn't want to drag Ten down to his level. But what he doesn't realize is that Ten is happier than he's ever been being with him. He may have money, he may have had good grades, but what he's giving him right now is worth 10 times more than that, and what they give to each other as well. Sucks that he's having to give up his relationship in order to get his grades back again, when there could be a good balance. I hope that Ten's father kind of gives up his authority over him, because Ten is like a proper adult. Prem is 100% in his third year, and I would assume that Ten is either in his third year or fourth year, because he doesn't seem like he's younger than Prem. So he's like 21, 22. He should not have this much jurisdiction over his life, but again, it is drama, and I think next episode might focus more on Dynamite and Fire. As much as the preview is showing like Ten and Prem, they've only really shown them in
the other city that he's in, like following him there. And I feel like we're going to get more development for Dynamite and Fire because he's following him there for a reason. And this episode, Fire was acting like he wouldn't have ever done anything that Dynamite said he did when he was drunk. So he was kind of like pushing him away again. So to get back to him following him, I think there'll be some good development from their next episode. I'm not 100% against them anymore. Like, as I say, they have kind of switched roles a bit, with Fire being the one making the moves. As much as he did it when he was drunk this episode, I appreciate that Dynamite didn't abuse the situation, because in episode 1, with his personality and the vibes he was giving off, I would have thought if Fire was drunk, he would so take advantage of that, but he didn't. He just looked after him and he didn't leave him alone. He kept trying to leave, but I think either way that's not the best thing to do when he's at risk of like puking all over himself, and I still don't know where they are. It looked like they were in a public place to me, so he would have like absolutely caused destruction there. So it's good that he did stay with him, took care of him, and didn't do anything to him, much as Fire was thinking that he assaulted him, so clearly he didn't put it past him either. But he was respectful about the situation, and I appreciate that, and he is the one that's taking a step back because he doesn't want to intrude on them anymore. He's like, fine, I lost, like, you're into Jane, cool. But yeah, it's up to Fire now if he wants to be with him to make the moves, and I appreciate that switch of dynamic and Dynamite not persisting despite him being in a relationship, so that's good for them. That's good for them to make me like them a bit more, that's for sure. Shangma never actually got rejected. I was expecting the episode to end with him getting rejected. Prem was about to reject him at the start when he told him his feelings, but he kind of interrupted him and was like, just think about it, just think about it. But then he wasn't in the rest of the episode at all, so I thought at the end of the episode we'd probably get that, but no. Ten did say to Prem, while I'm away, don't look at anyone, don't let anyone hit on you. I don't think he can possibly not look at anyone, that's a bit much, but yeah, he's not going to be reciprocating any flirting, that's for sure. I would quite like to see Shangma trying to flirt with Prem while Ten is away, and Ten Prem, oh my god, what is it about these names? I call them the wrong thing. I would quite like to see Shangma flirting with Prem, and then Prem kind of rebuffing that and saying I'm not interested, like rejecting him once and for all while Ten is away to really, you know, prove that trust. But I'm not even sure we'll get anything if they're on a semester break, so the Shangma plot might have been dropped for a while. I don't know, we'll see. We shall see. I'm just so sad they never actually got a chance to be in a relationship. They Ten's father saying that the relationship is interrupting his grades. They weren't even dating yet. They were in the getting to know me stage. That's it for today, guys. Thank you for viewing my reaction to episode 7 of Cooking Crush. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 8. Bye. I like 'em sweet but naughty, pimples on the cheeks. I bet you taste like